mương. Mà lơi pay lai khai vui a chăm mà. Mà ác khai tơ khai thê pang. Song thuổi têm têm. Báu mì lỏ, au cái khảu páo mẳn hăng lông đảy pay khay mà. Bài này vang bài đó. Tiêm bính cắm chừng hơn. Đấy, béo đâu. Đấy, bà mà. Không, phải là cả thầy rồi. Cả thầy, cả thầy là cả chồng không mà quay đúng cái này thì thật bạc đấy. Bay mơ nẳng tư mo a lên keng ơi. Bay mơ nẳng tư keng lên hek, bay mơ thong hua ơi, ki dạy dẹp ba sing ki mâm thâu ba đê ki đô đắc ba sing ki đô sung sung ba đê. Bay mơ thong keng thoát ba sing thong a, nhăng sao gơng tung ba đê, bay mơ nẳng cây thoại ba sing mơ cây kim đăng ba đê, bay mơ thong mu măt tăng chong, bay mơ thong muôn nhăng mu mong ba đê. Bay mơ nẳng long tơk mu thao long bao mu luông mu luông mơ khăn khai sa tông mô long bay khăn khong sa ngai đạp lai hư ba sing păng mơ nẳng khong sing cung ba đê. Ba đê ọ Nguyên Giang mơ can sing cung ching tèo hộc số cung đây ơi. Đi thép pet pi lẳng liên tổ. Bay mơ nẳng câu giang tếp lan, bay mơ câu kinh câu ngăn tếp số, bay mơ nẳng phái chạy đon khoăn, bay mơ nẳng phái đăm đon vi ơ. Đon vi ơ hộc số chỏ nghiêm sa khăn nau hộc tên lẳng chỏ sang, bay mơ nẳng lông khai băm bang, bay mơ nẳng lông tang băm lê, bay mơ thong phăn cây cô thong pô cây theng thong phăn cây cô hòn đeng. Thong pô cây theng nê ching tèo khăn ám, bay mơ nẳng lông pô cải quan, bay mơ nẳng lông băm cải trên, bay mơ nẳng phun mạy pay tang, bay mơ nẳng ký côn sai pay thay. Bay mơ ký quan quỷ nả đăm, bay mơ ký quan ngò lòi nả mạy ơ, ký quan quỷ bắc đơn, ký quan ngò lòi cũng ching tèo bắc bộ, bay mơ nẳng ơi. Tham hóm sek, bay mơ nẳng lông pet hóm thư, tham hóm sek mơ nơ pet hóm thư mơ phu, bay mơ nhăng nhá gió pla học sinh, bay mơ nẳng nhà trường học trò, bay mơ nẳng ching va nẳng người cuốn mạy bay tang bay. Bay mơ nẳng pet nẳng cây khao là cải khao, bay mơ nẳng cây phở cải hạ nẳng. Cây khao mơ ọc bay ti tông hàn là lòng sông cây phở bay tông hàn lòng hạ. Tông hàn bay mơ văng tông sao ching tèo bay mơ hạ. Lông ti phiêu phá kẹt ti tèo là phá mơ khô. Bay mơ nẳng lông păn hô bang bay mơ lông hạ hô kê păn hô bang mơ khăn khai cải tôn ơ. Mơ khăn khai cải quan hàn hô kim bay khăn tang lăng cải tôn cải ơ tê quan tôn sung ma păn niên ma cũng khăn sung khao. Sung khao nong bọc khổ nông quan đang lăng chai lăng ơ tham số cũng đầy khép ép pì lên tổ ang. Bay mơ nẳng lông cô bường lăng, bay mơ nẳng lông châm bường lại bường lăng, tay ta họ Nguyên Giang mơ bường lăng Nguyên họ nẳng mì khâu nú chê tay mà nẳng mì phăn cây và tay đại ơ. Tay mà khâu nú chê đơ khâu và tay mà phăn cây và khâu đê ơ. Khâu ký bu ba mơ ba đê cũng kinh ngai khâu ký bu góc mu sinh cũng kinh lão ngai. Bay mơ nẳng khâu cơ nẳng sung ma, bay mơ khâu cô cũng sung khâu, khâu đáo đi sung ma khâu văn nẳng sung khâu. Sung khâu nông đô khổ nông quan đang nằm chai à nhất. Tiêu nưng nhất số. Tiêu nưng háo qua đang nhất số, đại nhị háo khép bị anh nhị tiếp hốc bị thằng liệt tổ. Quan đang nằm chai nhị số. Nông đô khổ nông quan đang nằm chai nhị số, cùng đại nhị khép nhị pi lăng liên tổ. Bay mơ nẳng pet ác tai tang, bay mơ nẳng pet keo tai lô, pet ác tai lô lông câu vang đon a. Đon quan pet keo lông tai tang đon vi đon vi au hốc số chó nghiêm xá khăn au hốc tiền chó xá ngang ngang. Bay mơ nẳng kem nhất kem nhị kem pi kem nong kem pi ma bay con kem nong lăng bay theo ơi đại lê mi lai mon đại pang mi lai mon lai dương mỏi. Lai dương các đô kiệu bay đô các tui thương hóa qua mắc bay con nam cũng keo lăng bay lê. Bay lê na hư lê thục phang bay pang na hư pang thục vị lê nấy na thục vị mừng bắn phang nấy na thục đùm cùng bưng phá. Lê nấy mừng khăn phá. Đúng rồi, đúng rồi. Lê nấy mơ khăn phá giả công pang nấy pê khăn không giả ngài đạp đại gia sinh pang mơ kỳ công sinh ba đê lê nấy mơ khăn khai à cải quan. Pang nấy pê khăn tang cải tổ lê nấy mơ khăn khai là khắt câu pang nấy pê khăn tang khắt khắt lê nấy mơ khăn khai đon khăn pang nấy pê khăn tang đon đi ơ. Lê nấy mơ khăn khai đổ sao pang nấy pê nang tàu dài hàng dê nấy mơ khăn khai là câu yên pang nấy pê khăn tang câu mã an. Câu mơ tu rôn đảy mi. Pính pek cau mơ cha sek đảy bình yên ơi, cau mơ phi cốc đảy hom buông đảy hom sa xiên điên gia đình chính đảy bình yên cũng chêng lăng mai mà. Đô kiêu ơi, bay lê mà từng phi thô công con năm bay pang mà khâu đó lòng thánh vang bay lê cũng bô bay đài con năm bay pang bô mai mơ bay phao ô à. Yang mi ngân vang bạc sen cân bạc vang bạc sen cân bố kim ngân sen phan vàng bạc chon vang bạc vả phung thân kim ngân chon kim ngân lăng phung hù yang mi ki thứ bơk lông thêm yang mi ki thứ theo lông đô yang mi ki anh tai thê thân yang mi cô hành nhân lăng thê hạ an. Vang bạc kim ngân khẩu đô cân, kim ngân mói lô chưng theo khẩu đô la ang, thổ công vết mơ lông tăng răng mơ cùng lông ao ao mơ khẩu dung lôi na. Ao mơ khẩu dung lại na quay khỏi khay lô đập xa ki khăn đẹp lông bên cầu, thêm thêm ki khăn mở lông thêm, thêm thêm ki khăn đèn lông hư. Mi chắc cả tăng ở quay mi chơi cớ teo tăng hăng ta. Ơ, ꞌnọ nhắp chắng khay ꞌlơ vảy son sa, khăn nhắp chắng khay bóng khay a bóng ba. Lơ ꞌmá ꞌchớ ꞌchớ ꞌmá khao ăn. Có cái gà tàn thuốc không? Có mang cái này đi cắt qua đây hộ cái. À, có thì lấy cái gà tàn thuốc qua đây, không có cắt cái này đi mang đây. Ồ.